Laengz zingh ninh mbuo dongh naaic aqv. Se gorngv meih gorngv oix zuqc gorngv aengx jaauv ninh mbuo nzuonx, ninh mbuo maiv oix zipv. Mv gorngv ninh mbuo funx jienv zipv meih, oix zuqc zipv meih jaauv ninh mbuo. Mv baac meih zoux longx ceix meih jaa, bun jaa mingh duqv taux horpc ninh mbuo nzunc, ninh gorngv, Yie yaac yiem wuov nyei. Dongh ninh mbuo laengz ngaengc waac, Yie yiem wuov nyei. Naaic benx yietc nyungc kuv zingh nyeic, yietc nyungc dongh meih haih gorngv oix wuiv ninh mbuo nyei en zingh dongh naaic. Mbuo daaih leiz-baaix dorngh, daaih hoqc, daaih buoqc zaangc, daaih zipv. Mv norm ziangh hoc naaiv mbuo zuqc koi jienv mbuo mbu'jorngx, koi jienv mbuo hnyouv. Yie mbuo horqc saeng mingh, yie mbuo njaaux computer, njaaux waac la'haaix nor, ninh mbuo jiez gorn nor, ninh mbuo horqc saeng nor, ninh mbuo daaih taux daaih ninh mbuo mv nangc guenx. Bieqc taux daaih nor, mbuo njaaux waac nor, ninh mbuo gorngv waac yaac ninh mbuo gorngv gorngv daaih nor aengx njiec njiec nyaiv. Yie gorngv mbuox ninh, meih yiem naaiv naaiv meih mv dungx nyaiv. Meih yiem naaiv nyaiv nor, meih mingh haaix se daaih hoqc duqv. Se gorngv meih gorngv dorngc nor, yie mbuox meih oix zuqc hnangv haaix nor gorngv se daaih zuqc. Se gorngv meih gorngv daaih mv nduov pioux fai nor, yie haih zorc meih. Meih cuotv ga'nyiec mingh nor, wuov nzunc naaiv ninh mbuo mv zorc meih aqv. Meih cuotv ga'nyiec, ninh mbuo nzuqc baav meih, ninh mbuo jatv meih. Maaih deix nor ninh mbuo yaac computer. Ninh gorngv liuz naaic liuz, lauh deix nor ninh mbuo gengh zipv nyei. Wuov nzunc nor ninh mbuo gengh jiez gorn gorngv aqv. Yietc hnyangx ih hnyangx wuov dauh, hnyangx daaih wuov hnyangx wuov, mv nangc oix gorngv waac. Yie gorngv mbuox ninh, ninh nqa'haav ih hnyangx ninh gorngv ga'camv, ninh gorngv, Teacher, I speak more. Ninh gorngv, ih hnyangx yie gorngv mbuox ninh, It's good. More practice, you will get better. Meih oix zuqc jiez gorn hoqc jienv. Maaih deix nor ninh mbuo longc computer, yie mbuo longc computer njaaux ninh mbuo, longc computer ninh mbuo gamh nziex mv oix longc. Gamh nziex mv oix longc nor, yie gorngv mbuox ninh, mv duqv gamh nziex. Liuz gorngv, wuov zanc naaiv yie lunx nyei ziangh hoc, yiem Seattle wuov nor maaih apartment nor, yie mbuo longc nyienz maiv mbic. Nyienz maiv mbic nor, gueic gueic nor, lauh deix nor cingx mborqc tong. Ih jaax nor cingx mborqc tong nyei hoz mienh oix jueiv oix gorngv. Wuov zanc nor cingx mborqc tong naaic mbuo nyaiv gorngv, cingx mborqc tong mi'aqv nor, mbuox ong-zeiv, yie cingx mborqc tong mi'aqv. Ong-zeiv gorngv, loz nyei mv waaic, siang nyei mv haih taux nor, a'hneiv dingc aqv. Yie gorngv mbuox Janx, nyei computer naaiv se gorngv waaic nor yie mbuo mv duqv siang taux. Naaiv gorngv liuz ninh mbuo bungx hnyouv nyei. Yie gorngv meih mbuo mv haih zatv duqv waaic, mbuo mv haih zoux duqv waaic weic zuqc naaiv m'daaih Janx daaih gapv daaih bun mbuo haih longc, longc duqv zuqc jauv. Mbuo hiuv duqv da'yietv kang mbuo njiec nzungh yiem zipv Yesu. Mbuo njiec nzungh zipv Yesu liuz, mv zuqc hnangv nor, mbuo zuqc njiec nzungh yiem gan Yesu. Wuov nzunc mbuo cuotv seix daaih mbuo maaih siang-maengc, wuov nzunc aqv mbuo gan Yesu. Jangx mbuo gorngv taux gan naaic mv zeiz gorngv mbuo mienh mingh ndaangc mbuo nqa'haav zunc jienv mienh, mv zeiz. Gan Yesu bun cing gorngv ninh mbuo zoux nyei bun mbuo zuotc. Sienx Tin-Hungh naaic hungh hec nyei oc. Yaac gorngv nzunc, sienx Tin-Hungh naaic hungh hec nyei, mv baac gan Tin-Hungh naaic aqc. Mbuo sienx Tin-Hungh norm ziangh hoc naaic, mienh dorh jienv mbuo daux gaux, mbuo sienx Tin-Hungh hungh hec nyei. Wuov nzunc aeqv, mbuo gan Tin-Hungh. Mbuo gan Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, naaiv se benx yietc nyungc hnangv jaax ninh mbuo ndorqc mbuo nyei sienx fim. Mbuo ndorqc mbuo sienx fim gau, jangx mbuo gorngv taux wuov zanc naaic, 150 dauh mingh zoux leiz-baaix zanc naaic camv haic 30 dauh. Bun cing gorngv Baulo mbuox mbuo gorngv, mbuo zuqc zuotc ninh nyei juoqc setv. Se gorngv mbuo jiez gorn zuotc ninh nyei juoqc setv nor, da'yietv Yo^han da'nyeic zaang da'luoqc yiemc gorngv, haaix dauh gorngv ninh caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, Yesu hnangv wuov nor zoux, wuov dauh yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux. Yesu hnangv wuov nor zoux, wuov dauh yaac zuqc hnangv nor zoux. Bun cing gorngv mbuo gan Yesu, mbuo ei ninh. Weic haaix diuc? Jangx mbuo mangc Ko^lo^si da'nyeic zaang da'luoqc yiemc ninh gorngv taux mbuo jiez gorn, weic naaiv meih mbuo hnangv haaix nor zipv Yesu zoux Ziouv naaiv ziangh hoc, hnangv wuov nor wuov norm ziangh hoc mbuo gengh maaih hnyouv yaac oix zipv. Ih zanc aqv, mbuo mv dungx bungx lorz aqv, mv dungx guangc naaic. Ih zanc naaiv mbuo daaih aengx borqv jienv mingh. Aengx borqv jienv mingh se gorngv norm ziangh hoc meih longx hnyouv gorngv a'hneiv gorngv oix zipv gorngv mv baac taux ih zanc aqv, 5 hnyangx jiex daaih, 10 hnyangx jiex daaih, haiz mv maaih mueic, mbuo bungx lorz. Gorngv zuotc ninh nyei juoqc setv. Se gorngv mbuo zuotc Giduc, mbuo mv haih 100% zuotc duqv ninh, mv baac mbuo jiez gorn hoqc jienv, mbuo nyei hoc dauh nyei gorngv, mbuo aengx njiec nzungh. Mbuo aengx njiec nzungh bun cing gorngv mbuo nyei nzungh aengx gauh wuonv, aengx mingh gauh ndo. Gaeng-zuangx. Gaeng-zuangx naaic mbuo hiuv duqv beiv taux yietc zungh ndiangx fai la'haaix nor, mbuo nyei nzungh naaic ninh daaih njiec ga'ndiev maengx. Ninh maaih mbuo nyei mbiungc-nziaaux naaiv maaih ziex nyungc. Mbiungc-nziaaux ziex nyungc maaih domh mbiungc, domh nziaaux, nziaaux-zunc, nziaaux-jieqv, aengx maaih duih-borqc. Mv deix ziex nyungc naaiv se gorngv ninh njiec nzungh naaic njiec duqv ndo nor, mv gunv ga'nyiec naaic maaih haaix nyungc naaic, mbuo mienh gorngv mv lamh corc ninh wuov. Maiv guen caux ninh weic zuqc ninh nyei nzungh naaic njiec ndo mi'aqv, bun cing gorngv wuov deix naaic maiv la'nyauv caux ninh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh fih hnangv nyei. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, maaih hnoi maaih zanc mbuo haih buangh zuqc mv deix mbiungc-nziaaux yiem mbuo maengc. Maaih deix mbuo buangh zuqc domh mbiungc, maaih deix mbuo buangh zuqc domh nziaaux, maaih deix mbuo buangh zuqc nziaaux-zunc, deix zungv nziaaux-jieqv, maaih deix duih-borqc, zoux daaih hoic mbuo. Mbuo mangc gaax, mbuo gan Yesu nyei fai? Wuov norm ziangh hoc naaic, maaih deix mbuo buangh naaic baengc zingh nyei jauv, maaih deix mbuo buangh naaic la'nyauv nyei jauv, maaih deix mbuo buangh naaic mienh daanh mbuo nyei jauv, maaih deix mbuo buangh naaic weic zuqc